Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Abah Guru Danau adalah seorang anak dari pasangan suami istri Haji Sani dan binti Arif dan dengan Hajah Masjibah binti Adan. Beliau dilahirkan sekitar tahun 1951 Masehi dan wafat pada tahun 2024. Jadi kurang lebih umur beliau ini nang ulun batakun lawan kawan sidin nang seperjuangan kurang lebih 73 tahun umur sidin. Adapun garis keturunan beliau dari pihak abah ini keturunan dari Manarap dan dari pihak ibu beliau bersambung sampai ke Datu Tuan Guru Haji Abdus Samad yang ada di Marabahan. Ini ulun mendengar kisah dari keluarga sidin kita, Tuan Guru Haji Abdus Samad nang di Marabahan. Kedua pasangan suami istri yang walaupun hidup beliau serba kekurangan, tapi namun hidup beliau selalu rukun dan damai di dalam rumah tangga. Sepasang suami istri dari kedua orang tua beliau adalah termasuk orang yang selalu taat bakti kepada Allah dan Rasul, dan selalu menunaikan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah. Orang tua beliau yang bernama Haji Sani bin Arif, beliau adalah seorang yang sangat mencintai para ulama, mencintai orang saleh, wabil khusus kepada wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang walaupun pekerjaan beliau sebagai buruh, buruh pelabuhan, artinya bongkar muat di pelabuhan, tapi namun hasil usaha beliau tidak senang rasanya kalau tidak dimakan oleh orang saleh atau orang alim. Dirasaakan sidin hasil sidin tadi. Ini buktinya beliau mencintai ulama luar biasa. Sampai yang terakhir ketika beliau ziarah ke rumah Abah Guru Sekumpul, kebetulan Abah Guru Sekumpul memberikan tawaran kepada beliau. Bahasa sidin, ini mendengar dari sidin jua lah. Pak Kacil, malam hari ini ulun melihat Lailatul Qadar, apa pesan beliau, apa pesan pian? Ternyata pesan beliau, anakku sidin supaya menjadi orang alim besar, itu aja sidin sebutnya. Nah, dengan kecintaan beliau kepada para ulama, nang sehingga Allah hadiahi beliau ada punya seorang anak yang alim besar, yaitu Abah Guru kita tadi. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Abah Guru Danau, beliau seorang anak yang selalu berbakti kepada kedua orang tuanya dan selalu membantu pekerjaan kedua ibu bapak beliau, seperti membantu masak, membantu mencari iwak, biasa kita maunjun sidin. Nah, ini mencibuk banyu, betatapas, ini seorang anak yang sangat berbakti kepada kedua orang tua beliau. Awal pendidikan beliau adalah sekolah SD, tapi namun habar dari sidin jua, sidin kada sawat tamat jar. Guru sidin Guru Darman. Lalu menyambung ke madrasah ini yang ditempati oleh Guru Hasbullah nih, madrasah namanya Darul Hikmah. Nah, jadi sidin suah sekolah di situ. Lalu sidin selesai sudah tamat menyambung ke Pondok Pesantren Darussalam. Kemudian meneruskan lagi ke Pulau Jawa, yaitu di Kuta Bangil. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, seorang yang sangat kuat tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi namun tidak pernah beliau meninggalkan usaha ikhtiar. Beliau selalu kerja dan bekerja. Nah, sini kita sudah kita dengar lo kata sini bajual rambai, ya, bajual dadap, ya, sini bajual sirih. Artinya sih kada hakun, kada handak, kada begawi tadi. Ini kenapa ittiba lawan Rasulullah tadi. Nabi begawi jua ya. Nang sehingga hasil usaha beliau adalah halal. Usaha seorang. Itulah sidin usaha beliau. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, seorang yang sangat kasih sayang kepada umatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap hari beliau selalu menanyakan murid-murid beliau, apabila ada nang batakun, kayapa usaha, ujar sidin, Bila ada nang bakisah maciat guru ai, sakit gawian, sidin sedih hati luar biasa, lalu mendoakan sidin supaya murid-muridnya supaya beduitan barataan. Itu sifat sidin. Bebaya bangun guring haja sudah murid nang dipikirakan, nang supaya murid bisa makan. Nah, ini sifat beliau sangat kasih sayang luar biasa. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, beliau selalu istiqamah dalam mengajar. Luar biasa. Ketika terjadi beliau, mobil beliau jatuh yang letak hari Selasa, hari Rabunya muha sidin masih berdarahan, sidin tetap mengajar. Ya, walaupun dalam keadaan bersandar di kursi, tetap sidin mengajar. Ini istiqamahnya beliau. Kita kada kawa takajut dah. Ujur, sidin tetap kada mau ujur untuk sidin. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Beliau adalah orang yang selalu mengorbankan hartanya di jalan kebaikan. Hampir takuni aja di mana ada langgar, pasti sidin ada membuat. Manakah, insya Allah, sekitar wilayah sini aja nah. Ujar catatan dari Bain lebih 100 jadinya masjid lawan langgar nang dibantu beliau. Ini berarti orangnya sangat pemurah luar biasa. Nah, sedikit aja kita ngambil karamat sidin lah. Memang karamat sidin itu banyak luar biasa. Di ulun langsung mendengar dari orang nang pernah mengalami langsung bakisah. Pernah zaman dulu ada seorang Habib namanya Habib Husin Barakwan, ya kata. Nah, ya, Husin Barakwan. Sidin ini umpat undangan lawan Abah Mutur Kijang nang anam berapa tuh nang bahari pemain tuh? 639 dah. Nah, gitu. 639. Kebetulan pada waktu itu knalpot ini berbunyi nang kaya model handak pacul lah. Ulun waktu pamulaan rancak umpat karena anak sini hahalusan. Jadi ditinggal sini ulun umpat kan. Jadi sini bersuara, "Eh, knalpot," aja sidin. Bermalu-malu nih, ini ada orang hanyar nih, Habib orang hanyar. Berdiam, itu nah bersuara sidin. Akhirnya knalpot kada berbunyi lagi. Nah, sampai ke tempat tujuan kada sing bunyian lagi. Sampai bulik kada berbunyi lagi. Nah, cuma yang diletakkan salawasan sudah sampai ke tempat tujuan, baik dasar handak pacul, cuma nya berenai karena kita kurusin diam mulai sidin. Nah, kena supan ya sidin. Ini karamat sidin di antara ini orang bekisah nih haji-haji. Itu supir langsung kan lah. Karamat sidin lagi nang sumber dari haji-haji. Anak haji-haji ini betiga laki-laki, bibini nang terakhir saikong. Lalu dipanggil sidin, "Ji, ikam kudoaakan lagi saikong anak bibini supaya inya jangan hawai," jar sidin. Kadada kawannya mun bibini saurangan. Kudoaakan ikam dapat anak bibini saikong lagi. Setelah itu kebetulan hamil. Bini haji-haji hamil. Ini nang mengisahkan sidin ini sudah orang meninggal, masing-masing masukan lalu lah. Sekitar hamil naik ke 5 bulan, kan parut sudah ketahuan ganal. Nah, lalu ujar haji-haji, kimpis seperti asal biasa pulang, hilang. Kadada lagi, dipariksa dasar kadada lagi. Apa orang yang di USG kata? Nah, kadada lagi. Lapor ai lawan abah, anu, bah ai, anak ni kaguguran kada aja, cuma kadada lagi dilihat. Baranai aja sidin ikam. Berapa bulan kemudian bersambung lagi. Arti bersambung kada mulai awal, kada mulai nol lagi nih, Bang. Parut baganal nih, menyambung nang sudah terdahulu tadi. Akhirnya tinggal berapa bulan lagi akan melahirkan. Ternyata anaknya dasar bujur bibini. Kan sudah bersambung hamilnya tadi, pada pulang. Bini ulun bahi sakali sudah kalau ketahuan ini ganal luar biasa pulang. Kada mulai awal kan lambat lah. Ini langsung ganal. Lalu takuni, kenapa ini bakisah saut hilang gitu. Ujar sidin, aku berurusan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata Allah menghendaki lelaki, soalnya aku tuh sasambat bibini sudah. Rupanya nang hilang pahadangan berurusan tadi. Nang kaya Tuan Syekh Abdul Qadir aja, ya Allah, tasambat anak ikam ya sidin lelaki, ya Allah. Nah, ternyata bibini. Lalu dibawa ke rumah sidin jadi lelaki. Nah, itu Itu karamat sidin di antaranya ada. Karamat sidin lagi ulun mendengar langsung dari almarhum arwah Pak Haji Udin ini presidennya. Sidin ini dahulu bagawi bacari papan lawan keluarga sidin yang ada di Lungkung, ke mana, ke Jinamas itu. Sampai di Jinamas ternyata aki mesin ini tadi habis. Nya mesin sidin tuh pakai aki menghidupi tadi, mesin motor. Kada mau di sini dikontakakan, napa min plusnya kada mau hidup. Dasar kada ada menyambar-nyambar lagi di kapala aki nih. Lalu sidin naik ke atas, ujar sidin mamadahi kawan, ikam bagana di bawah aja lah, di higa masin, aku naik ke atas bubungan, aku ada nang kukiau, jar sidin. Pak Haji ngarannya orangnya lucu kalau bekiauan sidin. Imbah turun di atas, kaya musik sakti jar Pak Haji Udin nya potongannya. Ujar sidin, sudah di sini hidupi ha mau tak. Baya dikontakakan min plusnya langsung. Kaya model aki itu basatrum, buka basatrum teh, langsung hidup tadi. Jadi ditakoni oleh nang di bawah, napa tadi? Bah, benar-benar hanya kita berhakat jar sidin. Katanya nang di atas ini bakiau lawan abah guru tadi. Ya, jadi mainjam satu mata tadi. Jadi karamat. Jadi itulah karamat sidin. Nang sudah karamat nang misalnya banyu jadi minyak itu sudah mau dikisahkan sidin kita. Nang sidin ke pembanyuan pakai sumpit minyak habis, ikuti jar sidin banyu, insya Allah mau hidup. Tapi sampai ke tempat tujuan jangan lagi banyu ditarusakan, ganti lawan minyak tadi. Itu di antara karamat sidin. Memang banyak lagi karena ini kita lapar banar sudah. Sampai di sini ulun disampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudahan kita selalu dibukakan hati kita selalu cinta kepada para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita juga dicintai oleh mereka dan dikumpulkan bersama mereka dalam surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Al-Fatihah.